la instalación eléctrica que hice para el ventilador industrial, mi ventilador industrial que yo hice. La instalación eléctrica la hice yo mismo. Empieza por allá, empieza por allá y termina. Y sirve. Un ventilador de capacidad 115 voltios con un amperio de 29, marca Coronet, industrializado por Head Inverter, de luces y bombillos y su capacitor. Gracias.